Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар. Пайхаммарланы гьакъындан сёйлемек ибадатдыр. Яхшы адамланы гьакъындан сёйлемек гюнагьлар капарат болмакъдыр деген. Гюнагьлар капарат болмакъдыр деген. Шо яхшы адамлар, муна Аллагьны валилери шулар, муна бу шу Отемиш шайыхлагъа, шулагъа къыйышгъанлар, муна шулар барысы да яхшы адамлагъа гьисаплана. Аллагь Таала оьзю Къуранда да макътагъан, Аллагьгъа инанагъанлар, яхшы адамлар, герти муъминлер алай адамлар булан болажакъ къыямат гюн, пайхаммарлар булан, сиддикъинлер булан. Аллагь Таала айта Къуранда: «Ким Аллагьны буйругъуна мутаъ болуп юрюгенлер», — дей. Арты булан айтма да айта Аллагь Таала: «Не яхшыдыр женнетде шолай яхшы адамлар булан болмакъ да не яхшыдыр», — деп Аллагь оьзю айта. «Ва хасуна улаика рафикъа», — дей Аллагь. Шолайлар булан болмакъ не арувдур, не яхшы боладыр женнетде, дей. Буланы гьакъындагъы зат, булар 8-нчи асруда деп эсгере буланы гелген. Къурайыш тухумлардан болгъан булар. Али асгьабадан табалакъ геле. Оьзюню гелеген ёлу. Шунда алдын ери ал муслимлер булар къазават этип гетип, ондан сонг бир хыйлы йыллар гетгенден сонг, алда мунда болгъан бизин алдын ери бу Шёлковый путь, бу Отемиш алдын ери уллу шагьар болгъан бу. Бу шагьар алдынгъы бир уллу шагьар, уллу бир торговый, ары барагъан, бери барагъан, чилле, Шёлковый путь деп айтабыз аны башы. Муна болагъан алдын ери шагьар бу. Шунда бу хазарлар да, бу оьрдегилер де, бу таргъу-дагъулар, бу якъдагъылар да дин масъалаларда аз-маз масъалалары къозгъала болгъан буланы. Мундагъылар дагъы да о заманда бу гьалиги йимик тюгюл, гьар затны бир башы бола. Маккадагъы байлавлу динни яйып гетген араплар кёп заман гетмеген чи. Шондан бизге бир адамны йиберигиз. Бизин дагъы да етишмейген масъалаларыбыз бар, шоланы да чечер йимик. Шолай бизге бир адамны йиберигиз деп талап этген заманда, Мугьаммат деп айтагъан уллу алимни йиберген шунда динни яймагъа деп эсгере тарих илмуда. Шо къазаватчы болуп, муна Къази Мугьаммат уллусу деп, аты Мугьаммат, къазаватчы Къази Мугьаммат деп ат бериле булагъа. Шуну булан гелген ёлдашлар да 8-нчи асруларда булар. Шону лап аръягъында бар бир къабур, Патмат деп айтагъан, о булагъа гирмей, о мунда бир о заманда бир къуллукъ этеген къатынны, Аллагь учун шуну этген къуллугъу терсине гетмесин деп айтып, нечик буса да баракат шуну къырыйына гёмюп къойгъан ону. Амма къалгъаны буса шунда шо девюрлерде ислам динни яймагъа, кёмеклешмеге шу Дагъыстан вилаятгъа, шу якъгъа, Кавказгъа шулар нечакъы бола буса да къазават этген, динни шариатларын да уьйретген, англатыв да берген. Шо замандан берли гьали шуланы оьлген оьлгейин език булан гёме туруп, шо бир гелген адамлар шу кюйде эсгере шуну. Биз англайгъан кюйде, биз эшитген кюйде, оьзю тарих илмуда да шуланы гьакъында сёйлейген уллу учёныйдан да эшитгенмен мен. Булар бу сагьатында да Къурайыш тухумлар, Мугьажир агъав айтады, бир адам да чечмеген шону. Муна шо адамлар оьзлер гелип де къалды муна Дели Чабандан. Шуланы ата тайпасы шо деп токъташдырды Мугьажир агъав. Къайда мунда о бийик Шуап бар чы бизде о. Шону ата тайпалары шолар, шуланы тухумларындан гелесиз деп Мугьажир агъав чечип берди шуланы барын да. Сизин муна ата тайпаларыгъыз деп айтып, оьзлер де гьайранлыкъда къалды. Къайда, алгъа багъып гелдинг атагъызгъа? Мугьажир агъав айтады, шуланы тухум тайпасыны уллу аталары шулар дейди. Барына оьлчей, илчей, оьлчей туруп, сала туруп, бир-бирине гелтирип, оьзлени ракъамларына урушдуруп, шуланы атасын уруп чыгъарып, барына битдирди шуну. Оьзлер де гьайранлыкъда къалып къалды шулагъа. Гелдигиз. Аллагь къабул этсин. Олтур, олтур, олтур. Яхшы, яхшы. Олтур, ал. Негер биз мунда булагъа къуллукъ этип, сужда этме де гелмегенбиз. Буланы ибадатхана этип тутуп, булагъа ибадат деп этилинеген зат тюгюл. Гьар зияратны оьзюню эдебин, гьар затны англаса яхшы бола. Булар динни гётерген агьлулар. Шуланы унутуп къалмай. Пайхаммарны гьадиси бар: «Сиз зыратлагъа, къабурлагъа зиярат этип барыгъыз, ахыратны ойлашмакъ учун», — деп айтгъан. Ахыратгъа тергев алмакъ учун барыгъыз, дей. Гёресиз, ватан ташлап, шондан шунда эле гелген шу адамлар, не саялы гелген булар? Не мурады барды буланы? Савдюгерге гелгенми? Къазанма гелгенми? Не этме гелген? Охума гелгенми? Ола шулар гелген биз саялы, бизин уллу аталарыбызны, бабаларыбызны ислам динге тюз этген шулар. Аллагь шуланы женнет агьлю этди деп айтып, биз охугъан Къуран аятларыбыздан гьар бир зикрулланы бизге болгъанны ушагъан савап тийгизени Аллагь шулагъа да етишдирди деп айтып, муна биз этеген дуа, биз, Аллагь Таала оьзю карим, сюйсе етишдире, сюйсе етишдирмей, бизинкин къабул эте, этмей, Аллагьны иши бу. Тек биз болагъан затны, биз билеген затны къуллар да этмек. Дуа бизинки, къалгъан яны Аллагьныки. О саялы къайда барса да, нечик болса да, гьар затны оьзюню эдеби, неyi бола. Гёрдюк, къалмагъалны да эшитебиз, не этейик? Иблис шу бир ерни бузмакъ учун булар къарышагъанда йимик, о да къарыша. Нечик буса да бир ёрукъ геле буса онгайлы болурду. О не йимик агьамият бермей къойсанг тюгюл, оьзден оьзлер де бажарып болмай, шонча пелекет салгъан бугъар. Экинчи къатын тайдырып къой. Гьа, шуну къой, къой. Гьали энни шунда гелген заманда башгъа мунда алдын ери болады. Муна гьана бизин уллу аталарыбыз да, хасайлар барысы да гелип, мундан гюнлер башгъа 10 гюн де болмагъан, 20 гюн къалса да, 10 гюн къалса да, гелип, халкъ арадан чыгъып, бир халкъдан отдельница этип, бир халват деп айтагъан затны маънасы къумукъча, халкъдан айрылып, дюнья къалмагъар эшитилеген аваздан тайып, бир янгыз Аллагьгъа ибадатны татывун тутуп, къуллукъ этмек бола бир. Къалмагъардан аваз, ону-муну эшитмейген ерге чыгъып. Гече ортада турсанг, бир Къуран охусанг, тагьажжуд намаз къылсанг, шувлукъ бола, эшитмейсен бир затны да. Шолай бир отдельно жыйылагъан ер болгъан алдын ери мунда. Ильяс устаздан заманындан бери де шунда гелип жыйыла, барысы да этип, оьзлени садагъасын да этип, ибадатын да, бир жумалар турамы, уьч гюн турамы, шулай гетген. Барыгъыз да эшитеген кюйде, шо Абдурагьман Сугъурну маъзуну, шо Тетекъай-гьажи Жумтийлы шунда геле болгъан. Шо бир керен гелген заманда, эсигизге салмакъ болур, не эшитген бусакъ да баракат болур. Мажлисни артында олтуруп табылгъан дейди Мугьажир агъа шону. Шону Мугьажир эфендиден эшитгенбиз биз шуланы. Шол адамлардан бири айтгъан, шо гиши де къуллукъ береген гиши деп айта гьар деп айтды дей. Алда олтургъанлар. Ма ким Нура, къайда, эшик артда, къой, къой, алгъа гел, гелмеймен. Кагъазынг бармы деп айтып сорагъан деп айта бири. Алгъа багъып гелип, гьалкъагъа багъып, бугюн ер юзюнде мен къарасам, магъа къарамайгъан Аллагьны валиси ёкъ. Кагъаз неге тарыкъдыр деп айтмакълыгъы булан, авзундан пайхаммарны яшыл нур чыгъып, халкъ шу зикругъа, жазбатгъа тюшюп къалды. Хыйлы заман гелди де, айыкъмады зикрудан деп айтды дей. Шондан сонг бары да мюкюр болуп, Абдурагьман Сугъурну маъзуму, я биз сени билмей къалгъанбыз, олай-булай деп айтып. Неге, кагъазда да, грамотада да, почётда да иш ёкъ. Аллагь Таала оьзю гётерген адам, гётерген адам, таза халис кюйде. Шо кюйде гелип, мундан алдын ери болады, ашлар болады, сувлар болады. Не билейик, биз гелип гетип къалагъан сайын ашгъа, сувгъа да айланмайбыз. Мунда бир жумалар къаламсан, нечик де ашамасанг, зат этмесенг кюй ёкъ. Амма гелип гетип къалагъан гиши гьайванлар, маллар союп деп айтып, башгъа шу ресторангъа, затгъа айланып къала, иннамайынан гьар зат къошула, гьар зат къошула, гьар зат къошула туруп. Садагъаны гери урмагъан, оьзюню кююнде, тийишли кююнде этип бажармагъа да герекли бола. Имам Шафии разияллагьу ангьу айта, билмейген адамлар бир яхшы зат этебиз деп, яхшы этеген затындан бузуп къоягъаны кёп бола деп айтгъан. Неге, олай эте, булай эте деп айтып этеген зат тюгюл. Нечик буса да, муна гьана Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине къыйышдырып, оьзге бизге шариатны гёрсетген алимлени сёзлерине де къыйышдырып, шу кюйде биз юрюмесек, бир яхшы зат этебиз деп айтып, эдепден чыгъып къалсанг, арив болмай, эдеп булан тюгюл эсе, ерине де гелмей гьар бир зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар, токъташгъан гьадислеринде, савлар инжинеген затдан оьлюлер де инжинедир деп айтгъан. Савлар инжинеген затдан оьлюлер де инжинеди. Мен билмеймен, шу оьрдеги къатынлар, шу мен айтагъан затны бары да халкъ англаймы, англамаймы? Иннамай турагъанлар да бар. Турмайгъанлар да бар шуланы ичинде. Сизден тилев, шуну ичине гиреген заманда шо пакет деп айтагъанны алып гирмегиз. Къырда къоюгъуз барысын да. Шуну ичине гирмегиз. Шо буса бир шундан инжинип турагъан зат, башгъа тюгюл шо къалмагъарны, шо тюпдегилер, оьлюлер де инжинип тура. Аллагьны ёлундагъы шагьит болуп оьлген адамлар оьлген деп айтмай Къуран булан. «بل هم أحياء عند ربهم يرزقون», Аллагь айта. Оьлмеген, олар тек савдур, Аллагь янында ризкъыланып тура дей. Бир къойчу тав районда къойчулукъ этеген. Нече йыллар гетген заманда, Шамилни заманындагъы аваз болду, 20 йыллар да бол, 30, ондан бери мен эшитген. Яррагъа къыстырылып къалгъан бир адамны табып, геч-гечде гёмдю шону. Шо тюбеги заты, къундакъларын эл чирип, темири бар. Амма оьзю бугюн къаны селде къурумагъан. Тавда, ярны арасында табып, тавда гёмдюк деп, шо заманда сёйленсе, дагъы да арив эшитме тарыкъсыз. Авул кёкге баргъанда айтады. Авул кёкге баргъанда айтады шуну. Негер шагьит адам оьлмей. Я огъар жувмай ону, я гебинлемей, шо уьстюндеги къаны сели булан гёмюп къоя. Къыямат гюнде шо кюйде тура машарны авлагъында деп айта шолар. Эгер Аллагь учун жанын да, къанын да, малын да, мюлкюн де аямагъан кюйде гелгенлер шолар, муна шулар да шо кюйде. Биз шуланы гёрюп, шулардан тергев алып, шулардан пикру этип, нечик гелген адамлардыр, нечик гьалда динни къоюп гетген, биз нечик бузуп барабыз. Бизге ярармы деп айтып, муна шулай тергев алма тарыкъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шуну айта бизге. Сюйгенде йимик гелип, болгъанда, гетгенде дагъы деп, шу дюнья къалмагъанда сёйлеп, вакъырып гетсек, шондан бизге бир де пайда болмай, зарал болуп къалса тюгюл. Муна шулай, нечик буса да бираз эдепли кюйде болуп турмаса ярамай. Болгъан чакъы къаст этме герек бола. Гелип, заралланып гетгинче, эдеби булан уьйде тургъан да къолай. О кюйде этмеге ярамай. Бола туруп тынгламагъа, уллулагъа, билегенлеге сорап, нечик болма тарыкъ, не этме тарыкъ. Гьар затны кюю булан англап юрюмесе, яхшы болмай. Айт сен, бола адамлар, яр, мен зияратгъа бараман. Оьзюнден битеген затны адам оьзю битдирме герек бола. Машини буса да яхшы кюйде онгарма герек бола. Ёлда да оьзюню бир эдепли кюйде юрюме герек бола. Гелгенде де, гетегенде де, гелегенде де кёп дюнья къалмагъар къыйышмай. Агьмат Бадавини уьстюне оьзюню бир мюрити гелген заманда зиярат этип, бу къыргъа чыкъгъан. Къыргъа чыкъгъанда оьзюню гьайваны ёкъ, минип гелген. Эшеги ёкъ. «Яр Агьмат, мени эшегим ёкъ дагъы», — деп айтгъан дей. Къабурдан чыгъып барып, авлакъда эшегин тутуп гелип къолуна берген деп айта равгьаниясы. «Мени уьстюме гелгенде дагъы гезик бек байлап сакъла шуну», — деп айтды дей. Дюньяда яшагъан инсан оьзюню гьакъын кютмесе кюй ёкъ. Оьзюнден битеген затны этмесенг ярамай. Биз зияратгъа гелемисек де, башгъа тюгюл гьажгъа барамысанг да, пайхаммарны уьстюне барамысанг да, къайда барамысанг да, оьзюню эдеби булан, кюю булан сенден битеген затны этме герек бола. Таваккал бол деп айта къулгъа. Сенден битеген затны этип, сонг таваккал болма бола. Гьавайын таваккал ёкъ. Сюр дей сагъа айта, заманында ургъа болсун дей. Чач дей, газа ур дей, сугъар дей. Сонг артда таваккаллы бол Аллагьгъа деп айта. Неге, сенден битеген затны этмесенг ярамай. Уьйде олтуруп таваккал болуп тур, сагъа гелтирип берир адамлар. Бир зат да этмеген кюйде. Олай ярамай. О кюйде гьар бир затны оьзюню ёлу булан къыйышдырып этмесе, къыйышмайгъан кюйде болуп къала иннемайындан. Зияратны да кёп гьакъы бар. Барагъанда да, гелегенде де, шундан къайтып гетип барагъан заманда да барывунгда шо зиярат бар буса, ёлда зияратгъа гир, бу заманынг бар буса. Дуа эт, шолай ушагъан зияратда. Шу зияратдан барывунгда къайтарып башгъа адамгъа, хоншунга, къурдашынга бар деп де айтмай сагъа. Шо барывунгда прямо уьюнге бар дей. Неге, шо зияратдан гелегенде берекет шо сени уьюнге барсын деп айта. Гьали мен ёл уьстде зияратгъа гирип алай, сонг артда палан ерге гете къалабыз. Ёл уьстде деп айтып этеген затлар тюгюл булар. Оьзю саялы онгарылып, киринип, чайынып, шо зат саялы деп айтып, арив оьзюню ёлу булан, эдеби булан болмагъа герек бола, къардашлар. Сансымай айланып къалмагъа ярамай. Сансымагъан кюйде. Бу уллулар, оьзлер кёп бола, алдын ери кёп затланы гёргенлер бола, англагъанлар бола, эшитгенлер бола. Биз Мугьажир агъадан эшитгенлерибизни айтсакъ тюгюл, китапда буланы гьакъындан аз-маз гёрген затларыбызны айтсакъ тюгюл, апенди, сиз билегенигиз бар буса, буланы гьакъындан аталарыгъыздан айтып, сизге де ярай айтмагъа. Сиз болагъан ерде мен не айтып боламан? Я сен эшитген, билеген бар буса, бизге де янгылыкъ бола. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бу булай устазлар, алимлер болагъан ерде мен бир зат айтып болмайман. Бир-эки Аллагьны затындан айтайым. Биз барыбыз сыкъ юреклен шу ерге гелипбиз зияратгъа. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, гьаммасыны зияратын. Шу ерде гёмюлген 19 алимлер бар, шейхлер бар, устазлар бар. Олар гьюрметине гелипбиз. Аллагьдан тилемеге, бизге узун оьмюр, савлукъ берсин деп, олары сыйындан, гьюрметинден. Аллагьу Таала, эзмишем айтгъан, шу бары дагъланы, чайланы, тереклени, гёклени, ерлени, бары бу нёгютю, къызылны, алтынны Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, о болмасайды, мен буланы бир этмездим деп айтгъан. О саялы Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны беш шарты бар. Бешини де болса этмеге, болмаса, шу юрегинде болса бешинчи нияти, гьажгъа бармакъ. Гьали акъчасы да болуп, ихтияр да берсе гьукумат, гетегенлеге Аллагь къабул этсин. Бармагъа сююп, акъчасы болмайгъанлар да, Аллагьу Таала шу ниятына гёре ону да гьаж гетген деп гьисап эте. Аллагь гьаммасына шу кюйюнде этсин, я Аллагь. Аллагь, эзмишем айта, бириси инженер бола, бири доктор бола, бири муаллим бола, бири колхозник бола, бири шофёр бола, бири тракторист бола, гьар санаат бола. Барысына бир кимик гьакъыл бермеген. Бириси бир айтгъанда ала, бириси 100 айтса да алмай. Муаллим дерс берегенде бириси бешине бите, бириси ел-ел уьч булан бите. Шолай инсаны барысы бир кимик тюгюл. Зийими башгъа боланлар бола. О саялы устазлар, алимлер де бизин кимиклер болмай. А о зийими боланлар, олар эте. О саялы Аллагьу Таала, эзмишем айта, гьали бир еримиз авруп болса, гетебиз докторгъа. О доктор акъча берип диплом алса да, биз огъар инанабыз. Магъа айтса, шу яралар таймай, шу алма ашасан, армут ашасан, эт ашасан деп айтса, мен ону терк этемен, ашамайман. О доктор айтгъангъа инанаман. Аллагьу Таала, эзмишем айта, мен сагъа гёз берипмен, гьакъыл берипмен, къоллар берипмен, аякълар, почка, юрек, бары жемдик. Савлукъ берипмен, тишлер салыпман ашама. Яр, тил берипмен сёйлеме. Сен магъа не учун инанмайсан? Мен сенден акъча сюймеймен, доктор кимик. Мен гьавайын берипмен буланы. Бир почка дегишдирмеге телевизорларда эшитесиз. 15 миллион, 20 миллион акъча бере докторгъа. Я Аллагь Таалагъа биз бермейбиз ки, бу почкалар берип деп. Гьавайын берген. Магъа къуллукъ этди. Не къуллукъ? Беш вакът намаз къылмакъ, оруч тутмакъ, бажарса гьажгъа гетмек. Дагъы башгъа зат айтмайгъан бу беш шарт. Гьа, буланы да этип болмайын да бизге не айтажакъ? Гьали бир киши бир кишиге боржу болса, гьа, берип болмайман. Гьа, биябур эте мени. Неге бермейсен? Бир йыл гечди, эки йыл гечди, беш йыл гечди. Гьа, берип болмайман. Гьа, оьлегенде де, мен сенден гечмеймен деп айтабызмы? Айтабыз. Аллагьу Таала да биз ону юрютмесек, о ахыры биз о бири дюнья гёчгенде олар соражакъ: «Сен не учун сагълыкъда этмединг? Магъа борчлу эдинг сен. Борчумну не учун бермединг?» — деп, о да сорайжакъ. Буланы фикирлешсек яхшы болар, къурдашлар. Гьаммабыз дини исламны мюгькем тутмагъа тарыкъ. Мен кёп ерлерде болмакъман, мен данышып болмайман. Шу Мугьаммад Расулну устазны гьюрметине бир-эки сёз айт деп айтгъанда, буну булан гьали 30 январда таныш болупман Гежукъда. Буну номери бар менде. Мен гирмекчи гёрдюм буну. Айтдым, бу мени къардашым улан. Гьали Шамитдин де гелме тарыкъ, мени уланым. Дагъы ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Терлеп бу гёрюп болмай. لا إله إلا الله، يا الله. لا إله إلا الله، يا الله. لا إله إلا الله، يا الله. اغفر لنا ذنوبنا، يا الله. لا إله إلا الله، يا الله. لا إله إلا الله، يا الله. لا إله إلا الله، يا الله. اغفر لنا ذنوبنا، يا الله. Ай Аллагь.